Ia, faafetai i le Atua ua tatou aulia foi le ola fou i lenei aso fou. Ia, viia pea le Atua. O le Atua e le liu, e le suia o ananafi ma le aso, e oo i le faavavau. O le alu i le Atua, e pei lava se tauiviga, o se tamomoega, pei o se malafogi foi lele e te tamoe ai. Aua e i ai foi taimi a e vaai ua gaogao lona uiga pei ua tau le fia tamomoe foi isi. Amene. A o le tamoe i le Atua o le finau, o le finau o le loto o le tagata, e momoe i le Atua. O mea uma tatou te faia e fai i le Atua. Amene. A. Ua leai lava se taua mo le lotu pe a le ola tagata la i totonu o le lotu. Amene. A. I le upu a le Atua. E tusa o le autū lava lena o le mea. E i ai le tala a Paulo na fai i Korinito faapea, na ou fafaga ia te outou le suasusu, e oo mai nei lava, o la e lava e le i ai ai mea aano. Amene. A. La e ae e susu lava. O le faatatau foi lele le tala a Paulo mo le tagata ua aoaoina e le agaga o le Atua ma fafaga i le upu a le Atua, faasolo i luga lona olaga, e tupu i luga, e matua. Amene. A. Faasolo na matua. A oo la ina e matua, e te sau e te le, e le toe tau aoaoa lava oe. Amene. A. Ua e sau i le fale o le Atua, fai mai Paulo ia Timoteo, ua e iloa lau mea e fai i totonu o le fale o le Atua. Amene. A. E te sau e te tapuai, ua e iloa lelei lau mea lea e fai. E te sau la e te tapuai fiafia i le Atua. E i ai le tala a le Ioane, muamua le Ioane 5, E le o le tatou matua na ave atu ai o le o mea e avatu ai ni mafaufauga foi le fesoasoani ia tatou. Fai mai ia le tala a Ioane, o i latou uma o e talitonu o Iesu o le Keriso lava lea, ua fanau mai i latou mai le Atua. O i latou uma foi o e alolofa i le ana le fanau, e alolofa foi i latou i lana fanau. O fanau, o i latou uma o e ua talitonu i le Atua, talitonu o Iesu o le Keriso lava lea, o i latou uma foi o e alolofa i le ana le fanau, e alolofa foi i latou i lana fanau. O le fanau mai le Atua, e ese lou fanau mai le tino. Amene. Ah. E le o le fanau mai le tino, ae fanau i le Atua ua e fanau faaleagaga. Fanau lea na fai ai Iesu ia Nikotemo, a le toe fanau oe, e te le iloa le Malo o le Atua. Amene. A. O le fanau la a le tagata e fanau mai i le agaga, o le fanau lena a le Atua. O e ua fanau mai i le Atua, e alolofa i le Atua. E alolofa foi i le ana le fanau, i fanau. E, alofa, e, te le, e te le gata na e alofa i le Atua, ae te alofa foi i le isi tagata na e i ou tafatafa, tusa pe le fanau faatasi le tino. Amene. Ah. E tele la aoaoga a le Tusi Paia, ua uma ona aoaoina ai tatou. O faalogologo ai pese nei faapea, manaia le pese. Ae po o pe moi la ia o tatou mafaufau ma o tatou loto lea pese. Leai se tusa ma oe. Amene. Ah. Leai se tusa ma oe. O le tatou pese lena. A se lui o tatou olaga aua e i ai lava taimi e te faasili ai le mea e te manao i ai, nai lo le Atua. Amene. Ah. O se fafagu foi lele e toe faamatala ai lou mafaufau, tatou uma lava, po o moi le upu lea tatou te faia, leai se tusa ma oe. Amene. Ah. Lona uiga a leai se isi, lona uiga na o le Atua lava. E le iloa pe te i ua afaina ai oe, a o te tautala au ia leaga o le mea lea na aumai ai au e le Atua, ou te tu i luma i e tautala i le upu a le Atua. Amene. Ah. Fai mai tala a Paulo, aua ne i faataga alofa, inoino le leaga, piipii le lelei, aua le alofa na o le upu ma le gutu. Ia ou te le iloa lena mea aua na o le Atua e silafia o tatou loto. Praise God. Ae sue lau tusi i le Ioane 10. Ioane Evangelia, Ioane 10, fuaiupu e 22, 23, 24 ma le 25. A. Ia, ae faitau mai lava o le Faitau mai le fuaiupu e 25 faamolemole. Ioane 10. Ioane 10. O le, o le faamalosi lea ou te fia talanoa ai ia oe i le taeao lenei. O galuega e te faia e molimau ia oe. Leaga o le tali lea a Iesu sa tali ai i tagata sa fia iloa po o ai Iesu. Ae la ua uma ona latou iloa Iesu, ae la fai mai, tautala mai ia te i matou po o ai oe. Fai mai la le tali a Iesu, ua uma ona ou tau atu ia te outou, a ua outou le talitonu mai lava, o galuega ou te faia i le suafa o lou Tama, e molimau mai ia te au. Ou te manao e tau ia oe, e faapena foi tatou. O tatou fanau mai le Atua, o au galuega e fai e ala i le Atua, e molimauina oe i luma o tagata. Amene. Ah. E iloa ai oe e tagata. Aua e tele taimi e faitioina ai e tagata le tagata foi lele faapea, a tautala mai nei ia Iesu, a o le olaga, ah. Tusa o le vaega muamua lea o le tatou molimau, o tatou olaga i galuega tatou te faia ma o tatou uiga e faatino ai le faiga o tatou galuega. Ua uma ona aoao i tatou e le Atua, aoao i tatou e Iesu i o tatou olaga e tatau ona tatou ola ai. O galuega foi tatou te faia, e le o ni galuega e fai ina ia viia ai tatou. Amene. A. A o galuega ina ia mafai ona iloa ai e tagata, o oe o le tagata ua valaauina e le Atua. O galuega e te alofa i le Atua, e te faasili i le Atua, e faamuamua le Atua, e te faalogo i le Atua, ma e usitai i le Atua. O le vaega muamua la o le tatou molimau, o tatou olaga. O tatou olaga. O tatou olaga, e mafai ai ona tatou faia galuega lelei. Lea tatou te faalogo soo ai na faia e le Atua i tatou e ala ia Keriso Iesu, ina ia faia e tatou galuega lelei na tuu e le Atua anamua. O ai faia? E faia e tatou. A fai la e tatou galuega na, ona viia lea o le Atua ma iloa e tagata, e sao o tatou o tagata o le fanau o le Atua. Amene. Ah. Aleluia. Fai mai le 2 Korinito fuaiupu 2 Korinito 5 fuaiupu 18, 15 e oo i le 18. Na maliu foi o ia ona o tagata uma, ia le usiusitai pea o e ola ia te i latou, a o ia o le na maliu ma toe tu mai o le sui o i latou. O lenei e amata i nei ona po ona matou le toe iloa se tasi i le tino, e ui lava ina iloa e i matou Keriso i le tino, a o lenei matou te le toe iloa. O lenei, afai o ia Keriso se tasi, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, faauta, ua faafouina mea uma. O mea uma foi mai le Atua ia, ua uma ona faaleleia e ia o i tatou ia te ia talu Iesu Keriso, ua tuuina mai foi ia te i tatou, ia te i matou, ia po o tatou foi, le galuega o le leleiga. Lenei sa ia Keriso le Atua, ua faaleleia e ia le lalolagi ia te ia, ua le taua a latou agasala ia te i latou, ua ia tuuina mai foi ia te i matou le upu o le leleiga. O lenei, o savali i matou a Keriso, peiseai ua aioi mai le Atua ia te outou e i matou, matou te ole atu, o sui i matou o Keriso, ia outou lelei ma le Atua. O le galuega la lea ua tuu mai e le Atua ia te i tatou e fai. Amene. Ah. O tatou olaga ma o tatou uiga o mea tatou te faia, e iloa ai e tagata, o tatou o tagata o le Atua. Amene. E le faia se o tatou loto, ae fai i le mea finagalo i ai le Atua, na maliu foi o ia ona o tagata uma, lona uiga maliu mo Samoa, maliu mo papalagi, Saina ma so o se ituaiga tagata. Amene. Tagata uma. Na maliu mo tagata uma, ina ia le usiusitai pea o e ola ia te i latou, a o ia o le na maliu ma toe tu mai o le sui o i tatou, o i latou. Amene. Lona uiga la, afai ua maliu Iesu mo i tatou, e le toe ola la tatou. E le toe usiusitai oe i ou a manatu. Amene. E le toe usiusitai oe i mea e te loto i ai. E malolosi ia upu a le Atua ae moi. Amene. Ae ua i ai le avanoa iā oe e te ola ai e te usiusitai i le Atua, auā leaga o Ia na maliu, o Iesu na maliu ma toe tu mai ona o oe. Amene. O le maliu o Iesu, ua oti oe. Amene. E le o toe ola oe. O le tala na a Paulo, e le o toe ola au. O Keriso o lo o ola i totonu ia te au, o le ola foi ou te ola i le tino, ou te ola ai lava i le faatuatua i le alo o le Atua. O le faafitauli o le tagata, e alofa i le Atua, ae toe alofa foi i le lalolagi. E alofa i le Atua, ae i ai foi ona manaoga e alofa i ai. Amene. Ia na o le Atua e te alofa i ai. Alofa i le Alii lou Atua ma lou loto atoa, agaga atoa, malosi atoa, ina ia le mafai ona e faavaivai o a taimi faigata e oo mai, o lau tautoga i le Atua e te ola mo ia. Amene. E le gata i lena, totogi le tau o Iesu na maliu mo tatou i luga o le satauro. Fai mai Iesu, o galuega ou te faia i le suafa o lou Tama, e molimau mai ia te au. O mea ia e tatau ona tatou faia. So o se mea tatou te faia, tatou te faia i le faatonuga a le Agaga o le Atua. Amene. Tatou te faia ona o le Alii o Iesu, faia ona o le Suafa o le Atua. O mea uma lava sa faia e Paulo ma ona soatau, sa latou galulue faatasi mo le Alii o Iesu Keriso. E faaalia ai i lo latou ava ma lo latou faamaoni, ina ia tauleleia le Atua ma ia viia le Atua. O le alofa o Keriso sa pulea i latou. Faapena foi ia tatou. O le matua sagatonu lelei o tatou galuega pe a pulea i tatou i le alofa o le Alii o Iesu. Ua uma ona faatauina i tatou e le Atua i le tau. Amene. Auauna atu ai i le Atua i o tatou tino ma o tatou agaga, o mea a le Atua. Amene. O le ola na e te olaina o le ola a le Atua. O le malosi o le Atua, o le poto o le Atua, auauna i le Atua i mea a le Atua. Na maliu foi o ia ona o tagata uma, ina ia le usiusitai pea o e ola ia te i latou, a o ia o le na maliu ma toe tu mai, o le sui o i tatou. Na maliu ina ia le toe usiusitai tatou. Amene. Ia le toe usitai oe ia te oe. Lona uiga e le toe faia ai ni au filifiliga. Ua faatau oe le Atua i le tau, ua pule le Atua iā oe. O gagana ia tatou te gagana i le tele o taimi. Ua pule le Atua. Ae o se lui auā foi lele a oo i ni mea se lua, ona e tu loa lea ma e fai lau filifiliga po o ai sili, pe sili le Atua, pe sili le mea lena ua e manao ai. Amene. Amen. E te faamuamua lava le Atua i mea uma e te faia. Tatou uma. Leaga o ia na maliu, ua oti la i tatou. Leaga na maliu ma sui o tatou, e ui lava la na tatou ola, ua tatou oti. Amene. Tusa ua oti tatou i le tino, faaletino. Ua le toe usiusitai tatou i mea manao i ai o tatou tino, ae ua tatou usiusitai i le Atua. E le tatau la ona tatou toe ola e faafiafia o tatou lava tagata. Tele o tatou e tosina i mea e manao ai. Amene. Isa. Ia e le lava tautala luelue mai lou, lou vao. Tele o tagata e tosina i mea e manao ai. E vaai loa i le mea e manao ai, faalogalua loa Iesu. Amene. Leai o Iesu e faanumera tasi ai i mea uma. E faasilisili ai mea uma tatou te manao i ai. O le na alofa mai, na alofa mai. A na le alofa Iesu iā tatou, e le maua e tatou le ola fou. Tatou te le, tatou te le ola lelei i luma o le Atua. E le talia foi tatou e le Atua pe a na leai Iesu na alofa mai. Amene. O lona alofa mai na oti ai e totogi a tatou agasala, faamagalo i tatou. Ina ia le toe ola tatou tagata uma lava o le lalolagi. O le aiga o le Atua tagata uma e faatuatua iā Iesu ma ola i le olaga fou ua aumai e Iesu. Saina, palagi, meauli, so o se tagata. E latou te lagona loa le alofa lea ua alofa mai le Atua, e le toe ola i latou. Tusa e fealuai fua i lalo nei, a o le ola a le Atua la e ola ai. O la e faatonu e le Atua ma aoao e le Atua ma ola mo le Atua. Mea na fai mai ai le tala Tusi Paia fai mai, tatou finafinau e ulu atu i le faitotoa vaapiapi. O le tauiviga. O le tauiviga. Amene. Ah. Ae a tago e faatoilalo manao o lou tino, faatoilalo mea vaivai, faatoilalo mea le lalolagi, ae tuu lou ola atoa i le Alii o Iesu. Ua e matua masani lava lea i le Alii o Iesu. O ai Iesu? O le na maliu ona o tagata uma, ina ia le toe usiusitai, ia le usiusitai pea o e ola ia te i latou, a o ia o le na maliu ma toe tu mai. Tele taimi ou te nofonofo ai ma ou mafaufau i le lotu po o le a le taua. Aua o le lotu e na o tatou mai fai le lotu toe o le fale, a o le mea sili ona taua o lou olaga e te ola ai. Amene. Ah. Ia e ola ai i le mea lea i totonu o le lotu, ma avea ai oe ma faamanuiaga a le Atua i isi tagata. O Paulo na matua saisaitia lona olaga i le tino, ona o le Alii Faaola o Iesu. Na ia faatoilalo lona tino ma fai ma pologa, ina ne i te i ua le faamaoni lona olaga. Faapena foi tatou, o lau ofo e te le i ofo i se ekalesia. Amene. Ah. Na e ofo i le Alii. E manaomia la ia e iloa lelei lea o lo o e ofo i ai, po o fiafia Iesu iā oe. Amene. Ah. Faapena foi au. O le mea foi lena ou te finafinau ai au ia. O se mea leaga le avea ma faifeau i lalo nei, ae alu atu i le lagi e le ola e faavavau. Amene. Ah. A ia avea i tatou ni tagata tausinio i le ola e faavavau, o e molimau galuega i o tatou olaga. O tatou, a fai a tatou galuega, o molimau na tatou te iloa ai, e molimauina i tatou i luma o tagata ma luma o le Atua. E le i toe taufaufauina i tatou, e le i toe tau faasaosaoina i tatou, na toe faia atoa i tatou, ua mafai ai nei ona tatou ola tatau e, e ala i le, i le, e ala i le tatou fesootaiga ma Iesu, fesootai ma le Alii o Keriso Iesu, relationship with Christ. O le mea lena lea ua i ai tatou i aso uma lava. Ou nofo ma mafaufau mai Iesu, ou te i ai ia te outou i aso uma, e oo lava i le gataaga o le lalolagi. E le taitaia la tatou Iesu, e le sau Iesu ua e alu lava oe i mea e te manao ai. E le mulimuli atu la Iesu iā oe. O tatou e mulimuli i le Alii o Iesu. Amen. Ah. Amen. Faamalulu atu iā outou, ou te alofa iā outou, o le mea foi lea ou te tautala atu ai i mea ia. A pau lava ia o mea moni. A o tatou lava mafaufau e matua sese lava. E i ai lava taimi e sese ai. Fai mai le Kolosega e 2, Kolose e 2 fuaiupu e 6 ma le 7. O lenei faapei ona outou talia o le Alii Keriso Iesu, ia savavali ai outou ua ia te ia, ia mauaa outou, ma ia atinae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua, faapei ona aoaoina outou, ia faatele i ai ma le faafetai. Afai ua tatou talia le Alii o Iesu, savali ai i le mea lena. Amene. Ah. E, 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 mafaufau le Atua e la fai atu lau tala lea. Matua leai ma se excuse i luma o le Alii. E matua leai ma se faagoi. E te iloa ia le tagata lea na fai ai Iesu se i alu e tanu lona tama. Na ua e lua le tali. Amene. Ah. Ae le iloa la le tali lea la ua fai atu le tali a Iesu na fai ai. Fai mai Iesu, tuu pea i e ua oti e tanu i o latou tagata oti. Afai ua e ofo e te mulimuli au, sau e mulimuli mai ia te au. Amene. Ah. E faasili atu le Atua, leaga o le Atua na faia e tatou, ma na faia mea uma. O tatou o Kerisiano, ua faailogaina i tatou o tagata fou totonu. Le upu na e faaaoga e au i le faaupuga lea, o le brand new, o le brand, o le faailoga fou. Ae vaai le mea na o le faailoga le mea lea e fai ai mea o faailoga ai povi ma solofanua tulou lava. E tafu wale afi ia asa, tuu loa i le alaga, e pe lava solofanua o i ai lava. E faapena foi la tatou, pe a tatou malamalama, fai mai ua suia i tatou e le Atua, ua faailogaina i tatou e le Atua, o le tagata fou, totonu. Amene. Afai la e te ola pea i, ma e tuu lou ola ia Iesu, ma faamalosi mai pea Iesu lou ola, e te oti a gae fou. Amene. Ah. La e ai ai le faailoga. La e iloa ai oe le faailoga lena. O lou taliaina o Iesu Keriso e avea ma alii o lou olaga, o le amataga lena o lou ola fou faatasi ma le Alii o Iesu. E i ai Iesu iā oe e le toe tuua oe. Faamolemole, o le upu a le Atua, o le upu faaleagaga, e le faaletino. E le mafai ona tatou mimiloa i mea e manao ai le tino. Amene. Leaga e fai mai Iesu, afai e alofa se tasi ia te au, ma te omai ma le Tama, matou te nonofo faatasi ma lena tagata. Amene. A. E le o vaai ai ou mata, ae la e faamaoni le Atua, o ua i ai le Agaga Paia ia te oe i aso uma o lou ola. Amene. A. Ae a le malamalama tatou i mea ia, e i ai taimi tatou te faanoanoa ai ma tatou manatu, ua leai se mea. A sii o tatou lima, ua e le fia i ai. Ae afai e te malamalama i mea nei, e te le faavaivai. Amene. E te alu pea i luma, e te tamoe pea i luma. Fai mai Paulo, e, o te, o te savali pea i luma, o te faagalogalo i mea tuanai, o te tamoe punouai i le lumanai. O te tausisi i le faailoga ia ou maua ai le taui, na valaauina ai au mai luga. Ia maua foi au, ia maua au. E le o i ai sa'u amiotonu i la le Tulafono, a o le amiotonu i le faatuatua. Amene. Ah. O le mea lena o amiotonu ia na faatonu mai i le Tulafono, matua le aoga lava. Leaga na soli uma e tagata Tulafono. Ae afai e te ola faapena i le faatuatua i le Atua, e te iloa lelei ia. E te iloa le Atua la e faatasi ma oe. E te olioli lou olaga i aso uma. E te fiafia. E leai se mea e te faanoanoa ai. Pe mativa po o le a le tulaga e oo i ai lou olaga, e te pese faafetai, e te fiafia i le Atua, o le o lo o tausia mai lou olaga, o lo o faaoaina oe i le olaga fou faaleagaga. Amene. Ah. Praise God. O lou talia la o Iesu Keriso e avea ma alii o lou olaga, o le amataga lena o lou ola fou faatasi ma Keriso. Peitai, e faaauau pea ona taitai oe Iesu. Aua foi a le taitaia oe Iesu, e iu lava e toe oso ese. Amene. Ah. E faaauau pea ona e mulimuli i lana taitaiga e ala i lou ola mauaa, atinae, ma ia faamalosia lou faatuatua. So se tagata e ola i mo Iesu, e agai agai i luga lona olaga, e mamau lava. Amene. Ah. E le mafai ona maluelue. Ua tatou iloa le tala a Iesu i le faaiuga o lana lauga nai le Mataio e 5 agai i le 7. Mai Iesu a faalogo se tasi i au upu, ma faia e ia ou te faatusa i le tagata poto. Amene. Ah. La e fau lona fale i luga o le papa. E le o se mea tatou te o ai e fau ni o tatou fale i luga o le papa. A o le fale o oe, fau i luga o le upu a le Atua. A oo mai tiga ma faigata, e le pau. Amene. Ah. E tumau pea, e le mafai ona lue. E manao Keriso e taitai oe ma fesoasoani i mea e faalavelave ia te oe i aso uma. O aso uma e agiva lou ulu e te le toe seasea e koe mafaufau le Alii. Pe agiva lou ulu i se isi mea e tiga ai. A o aso uma e fesoasoani ai Iesu iā oe. Fesoasoani mai le agaga ina ia mafai ona fesoasoani i ou faafitauli. Fesoasoani i mea la e faalavelave i lou olaga ina ia e ola ai mo ia. Na o le tuu lava la lou ola i le Atua, e fesoasoani le Atua iā oe i mea uma. Amene. E le seiloga e te manaomia le fesoasoani faatoa e tatalo lea i le Atua, le Atua, fesoasoani mai ia te au. Leai, e i ai le Atua iā oe i aso uma, na te silafia oe, e te le tau tatalo. Pau lava le tatalo e tatalo ai, faafetai le tatou mataupu i le vaiaso lea, sa faamalosia mai oe i le olaga tatalo. E faatolu na tatalo Iesu i upu lava e tasi. Le Atua, lou Tama e, afai e mafai e aveese lenei ipu ia te au, ae aua le faia lou loto, a o lou finagalo. Faatolu lava na tatalo ai Iesu i le tatalo lena. Ae alu ifo lava asi le ausoo la e e momoe lava. La e momoe. Ae a tatou vaai ai a faapea ua faatolu na fai, o se tauiviga, o se mea la e finau, amene. E finau e manao ia tupu i lona olaga. E mafai ona e ola mo Keriso e ala i le faamaualalo o lou loto, ma ofoina atu lou ola ia te ia e fai ma taulaga. Faamaualalo lou loto i luma o le Atua. O le malosi lena e te malosi ai o le Atua. O le ola lena e te olaina o le Atua. Amene. A faamaualalo lou loto i le Atua i aso uma o lou olaga, tuuina atu i le Atua, e le o oe se tagata faanoanoa. Amene. O oe o le tagata fiafia. Fai mai le Roma 12 fuaiupu 1 ma le 2, ia tuuina atu outou tino i le Atua, o le taulaga ola ma le paia ma le malie, o le mea lea e tatau ai ona outou faia. Tuu atu outou ola i le Atua, outou tino. E i ai le talitonuga i faa Ellen, e taua lava le agaga ae o le tino ia e agasala. Leai, ua malamalama Paulo lea e ona upu ia ou te faamalosi atu ai, ia outou tuuina atu outou tino i le Atua. Mai Paulo ou te aioi atu ia te outou ona o le alofa mutimutivale o le Atua. O se mea e te nofonofo lava ma e mafaufau i le aso, te mafaufau po i le Atua, po o le a le tele o le tuuina o oe i le Atua. Amene. Ah. Po o tuu lava i aso uma i le Atua. Ae a tuu i aso uma i le Atua, o oe se tagata faamalosi. E te alofa i le Atua. E te alofa muamua i le Atua, lua, alofa i le tagata, lou uso a tagata. Ah. Alofa i le Atua, alofa i le lua te tuaoi, ia pei o oe lava ia te oe. E mafai ona e ola mo Keriso e ala i le faamaualalo o lou loto. Faamaualalo lou loto. E i ai taimi e te faalogo atu lava ua e mamao, ua e tigaina. Te iloa le fofona, faamaualalo lou loto. Amene. Ah. E i ai taimi e te faalogo atu lava e le fia i ai. O le fofo lea, faamaualalo lou loto i luma o le Atua. O le ki lea o le olaga auauna o tagata i le Atua. Faamaualalo. O Iesu na faamaualalo e ia ia. Amene. O le faamaualalo o le mea e fai lava e oe iā oe. Amene. E le sau se isi tagata faapea, na ou sau e faamaualalo oe. Leai, e faamaualalo lava e oe oe i luma o le Atua. Amene. Praise God. O oe lava e te faia le faaiuga. O oe. Muamua, e manao Iesu e taitai oe ma fesoasoani i mea uma e faalavelave ia te oe i aso uma lava, aso taitasi lea e te ola ai ma tatou ola faatasi ai i lenei olaga. Lua, sailiili ia aoaoina oe mai ia te ia i ana aoaoga ma lona soifuaga. Ae faitau Tusi Paia, la e faitau, la e manino lelei le sau aoaoga Iesu, e na te aoaoina mea la e ola ai. Sa ola ai a o i ai le tino. Fai mai le Kolose e 3 fuaiupu 16, ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou, ia tele lava i le poto uma lava, ia outou aoao ma apoapoai le tasi i le tasi i salamo ma pese ma siva faaleagaga, o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Alii i o outou loto. E iloa e ese manaia o le mea lena, a e iloa le Atua, a e ofoina atu oe i le Atua, o le fia mafuta ia o le Atua po o fea e te i ai, po o lalo o se fai, po o fea le mea la e te i ai. Amene. Po o le togavao, po o le sami. E fia mafuta lava le Atua ia te oe. O la e i ai le Atua i totonu ia te oe. Sa tau lou mafaufau i le upu a Paulo faapea, fai mai le folafolaga a le Atua ia Isaraelu, ia, po o tagata uma foi, ia outou o ese mai ia te ia. O ai ia? Satani, le olaga sese. Ona ou savali lea i totonu ia te outou, ou te talanoa i totonu ia te outou. Amene. Lona uiga e te savali ao fea e te alu i ai le faapea, la i le fale le Atua ae le te alu na o oe. E te lua o ma le Atua. Amene. Ah. Amen. Praise God. Ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia te outou ia tele lava i le poto uma lava, ia outou aoao ma poapoai le tasi i le tasi i salamo, ma pese ma siva faaleagaga o lo o pepese atu ai ma le faafetai i le Atua. O le mea tatou te faia e tagata vaivai, fesoasoani e aoao. Amene. Pe afai la e nofo le Afioga a le Atua i totonu ia tatou. Amene. E tatou te faasoa ai i le lelei o le Atua, tatou te faasoa ai le fiafia o le Atua i totonu ia te i tatou. A leai le Afioga a le Atua i totonu ia te i tatou, e le mafai ona tupu lena mea o lou faamalosi atu i le isi tagata. Amene. Ae iu lava na e mulimuli atu ai i lena foi tagata. Lona tolu, ia e mautinoa ua i totonu ia te oe le mana o le Agaga Paia. Tasi na mea lea e i ai ia tatou, taitai oe le mana o le Agaga Paia. A tatou omai i taitai e le Agaga Paia. Amene. Ia o tatou lagona le Agaga Paia e faamanuia mai i o tatou olaga. E talanoa mai ia te i tatou. Ma tatou pepese fiafia lea, tatou faafetai i le Atua, ma ave ai le viiga i le Atua. Amene. Amen. Praise God. O le mana o le Agaga Paia, o le malosi lena e le mafai ona uma pe mafai ona gata mai, e leai sona tapulaa. E faamalosia ai tagata o le Atua, le gata o tatou, a so o se tagata i so o se mea ua fiafia ma, ma, ma talitonu i le Atua. Amene. Ah. O lena mana e fusia faatasi ai foi tonu le mautinoa ia te i tatou. Mautinoa o le mana o le Atua e aumaia ia tatou le lototele, le le fefe, le faatuatua mausali, o le tomai e iloa moni ai, e manino ai lau vaai, po o lou silasila loloto ai, po o le poto o le loto e atiae ai ma pulea ai e le Atua lou olaga. Amene. E te le valea la o faapea, leitioa la fai mai le Tusi Paia. E faaaogaina e le Atua le tagata valea. Amene. Ah. Tusa pe te valea ae a tuu atoa oe i aao o le Atua. Faafetai i le Atua i lana taitaiga i lou olaga. Ma tatou uma. Afai e te talitonu ma faatuatua i le Alii o Iesu Keriso, o le a mafai ona i ai i lou olaga le tomai, po o le mana lena o le Agaga Paia, e avea ma poto o le Atua, po o le Atua poto foi lena e faamalosia ai oe ma faapotoina ai oe. Amene. Ah. Le agaga, le agaga, leaga o le agaga o le poto ma le mafaufau. Praise God. Hallelujah. O meaalofa nei a le Agaga Paia, sa manaomia e le ausoo e faataunuu ai le galuega a le Atua na valaauina ai latou. Sa i ai foi meaalofa uma nei i le ausoo. Sa latou galulue faatasi ma fiafia faatasi. Aua a tatou tilotilo i le faatoa amataga o le Ekalesia, tagata sa faaolaina, fai mai ua faapotopoto i le mea tasi, fai le latou aiga fiafia, fai le faamanatuga, ua tatalo, amene. Sa i ai le mana o le Atua. Le Ekalesia a le Atua. Manaia ia o nei tala pe a tatou toe taumafai e saili. Saili, e te le tuuaina se isi. Ae tatou saili faatasi i le mana o le Atua. Fai mai le galuega e muamua fuaiupu e 8, ae maua e outou le mana, pe a afio ifo le Agaga Paia i luga ia te outou, e fai foi outou ma molimau ia te au i Yerusalema, ma Iutaia uma lava, ma Samaria, e oo lava i le tuluiga o le lalolagi. Kalatia e 5 fuaiupu e 22, a o le fua o le Agaga, o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu ma le le gaoia, e le faatulafonoina mea faapena. O mea na e faatumu ai e le Agaga Paia le tagata ua ola mo Iesu, le tagata fou ua faia e foliga i le Atua. O le mana o le Agaga Paia e pei ona ou fai atu, e le tapulaa le agaga, le mana o le Agaga. O le mana e tatala mo tagata uma. E le faasaā. Amene. Ah. O le mana e fesoasoani i lou olaga ma au foi. Ina ia avea oe se tagata e te galue fiafia i le Atua, i le galuega ua valaauina ai oe e le Atua. Molimau e auala i lou olaga. Afai e te talitonu ma faatuatua i le Alii o Iesu Keriso, o le a mafai lou olaga, o le a mafai ona i ai tonu o lou olaga le tomai, le poto. Amene. Ah. Te iloa le tala a Paulo lea na fai ia Korinito, ou te le i sauni atu lau talaiga ia te outou i le poto o le upu a tagata, a o le faasino mai e le agaga ma le mana. Tusa ua faatoilalo e Paulo le poto o tagata la e sa, le poto aoaoina o tagata. Amene, a. A leai le mana o le Atua, e faia fua a. O le tatou aitalafu, o le mana o le Atua ua mafai ai nei ona tatou olioli i lo tatou ola fou ua aumai i Keriso. Auā ua tatou fesootai ma ia i lona maliu ma lona toetu. O tatou manaoga leaga, o tatou manaoga i le agasala, ma o tatou manao i tuuinanauga leaga, na maliu ma Keriso Iesu, ma ua tatou fesootai ai nei ma ia i lona soifua toetu. Ua tatou i ai nei faatasi i le mafutaga e le motusia ma le Atua, ma ua faasaolotoina i tatou mai le agasala ma mea leaga uma lava. Mea lea e masani ona ou faalogo tatalo o tagata, ia ia te matou lea mafuta faatasi ma lou agaga. Amene. Ae a savali i fafo e le iloa po o fea po o mafuta ma le agaga. A alu le mea alu i ai e le iloa po o i ai le agaga. Amene. Ah. Praise God. O le tatou aitalafu ia tatou agasala ua maea ona totogiina. Ua leai ma se mea o toe totoe. Ua totogi e le Alii Faaola o Iesu. O a tatou agasala ua soloiesea, ma ua faamagaloina e le Atua, ma ua faamamaina ma faafouina i tatou, ma ua i ai le eseesega tele. Ua i ai le eseesega tele i le va o oe ma lou tagata tuai. Oe fou nei. Amene. Ah. Lou tagata fou ma lou tagata tuai. Praise God. E le o toe tutusa ai lou olaga. Ua le o toe ola ai oe i le agasala. Ae ua e ola o oe o le tagata o le Atua. Amene. Ah. O oe o le tagata o le Atua. Aua te fiafia i mea a le Atua, ae le fiafia i le Atua, fiafia i le ana mea. Amene. Ah. O le saoga na le mea. E te fiafia i le Atua lea na aumaia mea ia oe. Ae aua te fiafia i, le, i mea na aumaia le Atua. Fiafia i le Atua na aumaia mea ia oe. Fai mai le Efeso na e 4 fuaiupu e 20 fuaiupu e 20, a outou, ua le aoaoina outou faapena i le mataupu a Keriso, ina ua outou faalogologo ia te ia, ma ua aoaoina i lana mataupu, e tusa ma le upu moni o lo o iā Iesu, ina ia outou toese le tagata tuai o lo o ua leaga, e tusa ma le amio faaanamua, e tusa ma tuuinanau e faasese ai. A ia toe fuataina manao o outou loto, ma ia oofu outou i le tagata fou ua faia e foliga i le Atua, i le amiotonu ma le amio lelei e faamaoni. O lau molimau i lou olaga, o uiga ia. Ofu le tagata fou. O le tagata fou na e faia e foliga i le Atua. A aunoa ma le mea lea e le sao se isi i le ola e faavavau. Tusa pe te leo malie i totonu o le pese o le lotu. Amene. Ah. Ae a e le ola i le mea lea e fai mai ai le Afioga Paia a le Atua, e te le alu. Te le oo i le ola e faavavau. Toese lou tagata tuai. Ae ofu i le ofu fou. E le o se ofu aloa fou foi lele. Ae te ofu i le tagata fou. E te ofu iā Iesu pe a faasao le tala. O Iesu e mafai ai ona e foliga i le Atua. Amene. Ah. Amen. O Iesu e mafai ona e foliga i le Atua. So se mea la e te alu ai, e lui lava oe e Satani. E tau faamimita lava oe e Satani, ina ia toese lou ofu i luma o isi tagata. Ae ofu pea lou ofu. Ofu lou ofu fou, ua faia e foliga i le Atua, e amio lelei e amiotonu, e faamaoni. O lou olaga i so o se mea e te i ai e te faamaoni. Faamaoni i le Atua. Praise God. Ae toaga foi e sau i le lotu lelei, ae sau faamaoni i le lotu i lau tapuaiga. Amene. Ah, tapuai i le Atua. Praise God. Fai mai Iesu o galuega ou te faia i le suafa o lou Tama, e molimau mai ia ia te au. O lona uiga afai e le talitonu tagata i mea na te aoaoina, ia latou vaai ma mafaufau i galuega na ia faia ona o lona Tama. Galuega na e molimau. Faapena foi tatou. Pe le molimau, pe fai atu o tatou tala, e le talitonu ai tagata, e talitonu i lau amio. Amene. Ah. E vaai ia oe i lau amio. E latou iloa lou suiga, ua sui oe e le Atua, ua e tagata fou. Tagata e le toe ita. Tagata ua tumu i le alofa. Ua naunau ia ola le isi tagata. Te iloa le tauaso lea na puapuagatia ua fia vaai. Fai mai le tala a Iesu na fai i ai. Le a se mea e te manao te faia mo oe? E faapena oe le tagata o le Atua. A i ai se manaoga, oe tali. Amene. Ua faaaoga oe Iesu, o oe te tali. Le a se mea e te manao i ai? Ae tele taimi ia tatou, tulou ua, e tatou te vaivai ai ma tatou faapea, oi, ke ia ua fai mai fua ua le alu ia vaai fomai ma. Leai, ua ia oe mea uma mai le Atua, ua ia tatou. O oe o le tali e tali ai manaoga o tagata. E ala i au galuega, o lau amio ma mea e te faia, ia e fiafia i le Atua. Fai mai Paulo, aua ne i mitamita se tasi i se mea e tasi, aua ne i mitamita ona o le Alii. Lea faauma atu le tatou mataupu. O tagata e fai ai Paulo, o tagata e ese le vave ona mitamita i o latou i le poto, mitamita ia latou i le poto la ua latou maua. Ua latou faamaualuga i mea e vaai mai ai tagata ia latou. Amene. I o latou foliga, poto, taumulimuli ai tagata. Ua sili ae i le vaai a tagata faapena, le poto o lo o aliali i fafo, nai lo le mea la i totonu o le loto o le tagata. O le mea la i totonu o le loto o le tagata, e sili ona manao i ai le Atua. Ae a i ai se tagata e lauga ae faamaualuga ma manatu ua poto, o le mea lena e tau o le failauga pepelo. Amene. Ah. E le o fai atu sau tala i tatou failauga. O lea foi e lavea ai ma au lea mea. Ae fai mai Paulo ia Timoteo, faamamao ese lava ma le tagata foi ia o e lauga ona o le manao i tupe. Manao i tupe e le gata i tupe, ae manao i le viiga, e manao e faailoa atu latou e lelei latou. Leai e tasi lava e lelei na o le Atua. Amene. O ia tatou te lelei ai. O mea uma lava sa faia e Paulo ma ona soatau, sa viia ma tauleleia ai le Atua, auā sa pulea o latou olaga i le alofa o le Alii o Keriso Iesu. O le alofa o le kerisiano, e leai se taimi e faapea ai ua vaivai, pe faapea ua pau ese, ua leai se mea. Ae e alofa foi, e te le alofa e toe viia ai oe. Amene. E te alofa ina ia viia ai le Atua, ae avea oe ma fesoasoani i so o se tagata o lo o moomia le fesoasoani i le tino lenei. E le o le vaaiga faaletino i lenei lalolagi, e le o le tauatinaeina o le oa faaletino o le lalolagi, ae ia tatou atiae le tamaoaiga faaleagaga o le Atua i le ola mai le Atua e i ai totonu o le olaga o le tagata. Amene. Aua po o le a le tele o au oa i le tino lenei, ae mativa faaleagaga, sorry, ua leai se aoga. Amene. O tagata la lea e tautala i ai Paulo, latou te laugaina le talalelei ona o le manao i tupe ma le fia viia. A o tatou, ia tatou pei o Paulo, ia tatou lauga atu le talalelei ma le lagona matau e manatu popole i le taunuuga o tagata ia tatou te aoaoina. Amene. Tatou te lauga ai ma le matau i le Atua ina ia mafai ona maua e tagata uma le ola e faavavau. E le o se mea failoga fesili faapea se i tatou atu ai i luga po o fea e iu ai. E te ola e faavavau atu ai i lalo nei. Ae ia e iloa le Atua na iā oe i taimi uma ma aso uma o lou olaga, o fea te i ai. E talanoa le Atua ia oe. E talanoa mai totonu o lou loto. E le talanoa mai ou luma. Amene. Ae talanoa mai totonu o lou loto. Praise God. Aleluia. Ae alu i le fale tama maua ane tusi lea, Kolose 2, fuaiupu e 16 23. Ae alu faitau. O mea uma lava sa faia e Paulo ma ona soatau sa viia ma tauleleia ai le Atua. Auā foi sa pulea le alofa o le Alii o Keriso Iesu. Sa latou ava i le Atua. Sa faaaloalo i le Atua i mea latou te faia. E i ai taimi foi lele a ou faatamala ai au ua faapea, ua ka le ava ea i le Alii. Pe afai e fai lota loto, mea ta te loto i ai. E tusa ua ta ola aitalafu, le gata na totogi e Iesu ata aitalafu. A la foi ua toe faatino lota ola a mai Iesu toe faatino aitalafu foi. Ia fai mai tala a Paulo, auauna i le Atua i outou tino ma outou agaga o mea a le Atua. O le ata moni ia, ua toe aumaia i tatou e le Atua ia te ia. Sa tatou mamao ma le Atua. O ai na toe aumaia tatou i le Atua? O le Atua lava. Na saili lava tatou e le Alii o Iesu, ma toe aumai tatou. O fea lava le mea sa e i ai, fea lava le mea sa e oti ai ma e lopala ai, o Iesu lava na toe aumaia oe. Na ia soloia sea a tatou agasala. Ma ua faia i tatou ma amiotonu a le Atua. Fai mai Tusi Paia, o le na leai se agasala, na faia lea e ia ma agasala, ina ia faia i tatou, avea i tatou ma amiotonu a le Atua. Ua le toe avea i tatou ma fili i le Atua, po o e aumau, po o ni tagata ese ia te ia, ina ua tatou faatuatua i le Alii o Keriso Iesu. Auā ua toe faaleleia i tatou e le Atua, ua ia te i tatou le meaalofa o le faalototele i isi tagata, ina ia latou faia e pei ona tatou faia, o i tatou ua tuuina mai i ai e le Atua le galuega o le leleiga. Alu mai mafaufau. Aua te toe muimuia se isi tagata. Ou te le o fai atu e muimuia o le tala lea e fai atu. Tatou uma. Amene. Ah. Ae vaai ni faaletonu e i ai loa na ia oe le galuega o le leleiga. O le a lea galuega le leleiga? Faalelei le tagata ma le Atua. Iesu na ia oe. Na i totonu oe. Te iloa oe, e le faigofie. Le faigofie. Leaga e fai mai le tala a Tusi Paia, na tigaina Keriso i le tino o le sui o i tatou. Tigaina. Sui o i tatou. E le o se mea la e tatou te ola fiafia ma tatou toe ma fai mea tatou te loto i ai. Taumafai e aoao oe ia e ola tigaina ona o le Alii o Iesu. Aleluia. Praise God. Fai mai tala Petolu auā o lea tigaina le tino, ua tuu e ia le agasala. Tigaina Iesu le tino, ina ia faamagaloina agasala a tatou. Tuu lea o tatou i le Atua, o a mea e oo ia te i tatou, ua tatou ioe i le alofa o le Atua, i lona agalelei mai ia te i tatou. O ai te faamoemoe i ai faigata? O ai? O le Atua. A oo mai faigata e le o oe, e le tatali oe. Amene. Faamalulu atu, ou te le o ote. A o lea te avatu le feau a le Atua. E moni. Praise God. Fai mai Iesu, o galuega ou te faia i le suafa o lou Tama, e molimau mai ia ia te au. O lona uiga, afai e le talitonu tagata i mea na te aoaoina, ae mafaufau tagata i ona uiga ma ana amio, e molimau, ma ana galuega e molimau ia te ia, e molimau e tau mai i galuega Iesu. I le Isaia 5 fuaiupu muamua o le 7, o lo o aumai ai le lesona faalauaitele e uiga i le tovine. O lo o faaalia mai ai na filifilia e le Atua le nuu o Isaraelu, ia fua mai ai ni fua e tauavea ai lana galuega, ina ia faatumauina ai le amiotonu a le Atua. O le vine o le faatusa o Isaraelu. Sa fua, tele ona fua, ae fua leaga. E leaga fua. Ua filifili i tatou e le Atua e faaauau lana galuega. Faaauau faapefea? Fua lelei. O ou uiga, o au amio, o au mea e fai. Sa fua tele lava le vine lea. Fai mai le fuaiupu e 7, auā le toavine a Ieova. O le Isaia lea ou te tautala atu ai, Isaia e 5. Auā le toavine a Ieova o au, o le aiga o Isaraelu lea. O tagata o Iuta foi, o lona faatoaga lea na ia fiafia i ai. Na ia faatalitali i le faamasinoga, faauta foi o le fasi tagata. Na ia faatalitali i le amiotonu, faauta foi le uio. Le ata foi na tatou. Taimi na e tali ai Iesu ua fiafia le Atua iā oe. Ae i ai loa le va na e faatalitali ai le Atua po o a fua. Amene. O a ni fua? Praise God. E taua tele le fua. Leaga na fai foi le tala a Iesu i le vine, e iloa le laau i ona fua. Amene. E iloa le laau i ona fua. Po o le a le lelei o au upu, po o le a le maualuga o le tatou faaneenee iā Iesu, ae a le lelei fua, e le faaleleia e tatou. A lelei fua ona faaleleia lea e le Atua o mea uma e tusa ma lona finagalo. Sa faatalitali le Atua iā Isaraelu ia fua mai ai le amiotonu. Sa faatalitali ia fua mai ai le amio leaga, o le faamasinoga. Faauta foi ua fua mai o le fasi tagata. Na ia faatalitali i le amiotonu, faauta foi ua ui o. Leai se eseesega i luma o le Atua iā Isaraelu, iā Isaraelu, e leai se eseesega ia te i latou o le faamasinoga ma le faamaligi toto. Le amiotonu ma le faamaligi toto. O mea na sa tupu iā Isaraelu. Ae ua tatou iloa la e tusa ma le fetalaiga a Iesu i le Mataio 7, fuaiupu 18 ma le 20. E le mafai le laau lelei ona fua mai fua leaga. E le mafai foi le laau leaga ona fua mai fua lelei. Fuaiupu e 19 fai mai, o laau uma e le fua mai fua lelei, e taia ia ma lafoina i le afi. O lea foi tou te iloa ai latou i o latou fua, ua uma le tatou le feau a le Atua mo tatou. Na o lenei lava ou te fia fesoasoani atu, e le o lala uma e pipii i le vine e fua lelei. E le o lala uma, o isi lava lala e pipii i le vine e leai ma se fua. Amene. Leaga e teu e le Atua aveese le lala e le fua. Amene. Amene. E le tipia i lalo le vine, ae aveese lava na o le lala e le fua. Aveese ma le lala e fua ae leaga fua. Amene. Ae ia avea oe o se lala fua lelei. E le viia ai oe ae viia ai le Atua. Amene. Aua a fua o tatou olaga, o le viiga foi lena o le Atua, o tatou foi o soo moni lava o le Alii Faaola o Iesu. O upu ia lea ua leva ona tatou faalogo i ai. Ua fepasi soloai ai tatou, fepasi soo ai tatou faitau. Ae manao le Agaga Paia o le Atua e te tago e faatino upu na, te tago e fai upu na, ia avea oe ma lala, te iloa ae le i oo i le vine, i lala o le vine le faamatalaga, ae fai mai tala a Iesu sa fai ona soo, ua uma ona ou faamamaina outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Amene. Ah, ua uma. Uma ona ou faamama ia te outou i le upu na ou tautala atu ai ia te outou. Le upu lea e faamama oe, Ou te iloa so o se faatoaga vaoa, e tele lava i fua leaga. Ae a faamamao tatou olaga i le upu lea, na e fua loa lea, o le matua fiafia o le Atua i fua. Amene. E viia ai le Atua i fua. E saga teuteu ai pea oe e le Atua. Fai mai le tala Tusi Paia, e teuteu e le Atua ina ia fua mai atili. O le vine o se laau e taufuifui tele ona fua. E laulau lava lana tupu toe taufuifui fua, o le vine e tasi, tele fua e mafai ona maua ai. Faapena foi le tagata e na te iloa le Alii o Iesu, e alofa i le Atua, ma tuu lona ola i le Atua, e le tasi se mea e te lelei ai i luma o le Atua. E avea oe ma tagata galue lelei, e fua taufuifui lou olaga i luma o le Atua, e teuteu foi e le Atua. O lo tatou olioli i aso uma i le Atua, faamanuiaga a le Atua i totonu o tatou aiga, mea tatou te faia, aua ne i gata i ina, leaga o le Atua, na te faaoso le la i e e amiotonu, ma tagata foi e le amiotonu. Ne i tatou faapea e le lavea ai tagata le amiotonu faamanuiaga a le Atua. Pau lava le eseesega, e eseese pe a o i le ola e faavavau. A o le Atua, so o se mea e fai i le Atua, e le faapea e faatimu na o le itu lea e i ai tagata amiotonu, pe faaoso na o le la i le mea lea e i ai tagata amiotonu. Masani lava ona ou taua foi lea mea. Faaoso e le Atua le la, e faala ai lavalava o le tagata amiotonu, ma mago ifo ai ma le taga mea a tagata le amiotonu. Tagata agasala lautele iloa le Atua. E le faailoga tagata le Atua, e alofa le Atua. A o lea ua tatou i ai nei i taimi o le alofa o le Atua ia te i tatou, ina ia avea oe ma tagata tapena, sauni, ua lata le afio mai o le Alii Faaola Iesu. Na tatou faalogo i le upu i tua atu i le Aso Sa lea na tea nei, le Aso Sa i ona tua atu, ua sau, le, ua sau Iesu. Tilotilo foi i mea tutupu i totonu o faasalalau solo mai TV, o lena foi lou mafaufau, ua sau Iesu. Ae manatua ona po noa, taumafai e fafagu ai lou mafaufau i mea ia e tutupu. Ona po noa sa fiu lava noa e lauga e le kea tagata. Amene. Ah. Pei o le uiga lena tala a Iesu e pei ona po noa faapena aso nei. Amene. Tiga lea ua aliali mai mea sa tali manino ai Iesu i lona ausoo. Lea tatou te faitau ai i aso uma. Le a i ai mea o taua ma fevaevaeaiga, o afā, o mafuie, o lologa. Ia e pei lava e noa ia na ona tatou ofo lava pe a tatou matamata ai, ae le o faamamafa i o tatou mafaufau. Le auso e le aiga pele, e le iloa po o nanei. Te iloa e faapena ona e faatalitali. Fai mai Paulo o ia ia Tesalonia, e le aoga ona ou tau atua ia outou le aso, aua o le afio mai o le Alii e sau e pei o le gaoi i le po. Alofa i lau fanau. Alofa i fanau. Ae vaai atu i mea tutupu. Ae sa fai lava lau tala, faafetai i le Atua, aua tatou te popole. Aua tatou te popole. Aso ia a matou o i taele tulou. Fai si loloto o le vai ou te le tu ai i aso laitiiti. A o lou tama e sii au i ona lima ma ae la ou te ee i lou fefe. Te iloa faapena tatou. Tele taimi tatou te popole ai, ae la e sii tatou i aao o lo tatou Atua. Aua te popole, aua te faatuatua i le faatuatua foi lea seiloga e vaai i le mea. Amene. Leai, e faatuatua i le Atua, o la e ai ai. La e i ai. E te le popole ai po o le a le mea la ai taeao. La e lavea uma mai a le Tusi Paia nei mea. Aua le popole. E i ai foi tagata na e faatusa i Iesu, le tagata lea sa fau ona fai toga saito, oka le kele o le toga saito, fai mai ua, ua toe tuu i lalo fale saito e toe faalapopoa, ona ua tele saito. Ae fai mai le tala a Iesu, o oe na le vale. A amia lou ola nanei, o ai e pule i au saito? Leai, tuu o tatou ola i le Atua. E pule le Atua ia tatou. Tatou te le nofo mau i lalo nei, o le tatou nuu moni o le lagi, o saunia e le Atua mo tatou. E te ola i lalo nei, i le olaga o le lagi. Faamanuia le Atua i lou loto. Faamanuia mai le Atua ia te i tatou. Ola i lalo nei, O lau tala mulimuli ia, e lui ia au e lou mafaufau tele o taimi. Pei ua ou alu i se tauvaga ma faapea lou loto, ou te manao ia ou oo lava i luma o le Atua i le ola e faavavau. Ia ou faamalosi pea, faamalosi pea. Ia ou faasili pea le Atua i lou olaga. Faamuamua o ia o le na alofa mai ia te au, ma foaina mai o ia e ia e fai ma ou sui. Afai ua fai ia ma sui o tatou, tuu atu foi tatou e fai mo ia. Faamanuia le Atua ona o le suafa o Iesu. Amene.